Tullinnguupparput Akilinermiulersaarutit immikkoortunit arfiniliusunit immikkoortuisa sisamaat, taanna 1981-imi immiussaavoq Itillermiuusimasup Adam Beckip 1800-kkut ingerlaneranni Akilinermiissimanerminik allaaserisimasaa Carl Elias Olsenimit atuarneqartoq. Alianaq qernertorlu Aapak. Tusaraluarpugut Akilinermit pisut allamik oqaaseqarluanngitsut inuinnarnik oqaluppalaarutillit. Taakkua ilagaat Alianaq. Siullermik nunaqarsimavoq Paallimi. Kisianni inuarsimagami aasiit nunani qimallugu qeqertamut nunasisimavoq Aapak qernertoq aapparalugu. Aapak qernertoq Akilerngup avannaani Nerukinnersuup tunginnguani nunaqarsimavoq. Nunamit akuanut taama taasarsimavaat amaatip akua assieqimmagugooq. Tassannga aallarsimavoq Aapak qernertoq. Taassuma oqaluttuaraa aqqutertik. Siullermik oqaluttuariallassavara. Alianaq Paallimit qeqertanut qimaagami qeqertat tikilluarnagit ukiisimavoq. Tusarami toqutami qatanngutai qeqertamiittut Paalamut akiniarasugaluni. Kisianni Paala illuanik siffiitsuummat ersigiunnaaramiuk qeqertanut pivoq. Alianaq taanna erneqarami palumik atilimmik taanna qiilavissoq takuara. Kisianni maannakkut qimassimavaa qanoq innerpoq. Alianaq inuunerporluunniit toqutaanerporluunniit. Massakkut Aapak qernertoq sisamanik nuliaqarpoq marlunnillu toqutsisimalluni. Taamaattoq ilaasa iluarisimavaat. Inuusuttuutilluni toqutsisimagami nammineq siullulluni pisimanngilaq. Taakku toqutaasa siullullutik toqunniartarmanni. Ilami ilisimasut kalerrikkaanganni toquttarsimavai aamma inuujumaqimmigamik. Taavannga akuusamit kujammukarami sinaatigut pisimanngilaq. Nunap timaatigut pisimavoq inunnik allanik sinaamiunik naapitsiumanani. Allamik aamma imminut akiartortoqassasoralugu. Taama unikkaartarpoq. Imminut aamma akiartortumik qaningaaguni toqutsillaarasugaluni. Pingajussaani toqutsiguni akirassani amerlavallaalissammata. Tamakkuninnga oqaluttuarpoq nammineq uannut. Kisianni aamma uanga siorasaarpara imanna. Uagut nunatsinni taamaalillutit inunnik toqutsisimagaluaruit annaffissaaruteqqajarputit. Kisianni isuanit tamanna inuarneq ilissinnut naluarsi qanoq ittuusoq. Tusarumaguit uanga tamatuminnga oqaluttuussagaluarpakkit. Qaaqqaami oqaluttuunniannga, Aapak qernertoq taama oqarpoq. Akivara: Uagut nunatsinni ataatsimilluunniit toqutsisimagaluaruit. Qallunaat erngerlugit tigussagaluarpaatsit. Talitillu niutillu qilersorlugit. Napparummut aalajangersorlutit inuppassuit isiginnaartillutit unatassagaluarpaatsit. Kilernitit tarajorterlugit. Tamatuminnga oqaluffigigaanni sioralerpoq. Uanga qallunaanik tigusaanasugalunga. Sioralerluni aallarpoq milliarsuit aqqutigalugit tuluillu upagiartortarfiat illorsuaq aqqutigalugu. Taassuma iluaniittut pequtit nalinginnaat tuukkaat arlillu arfiutillu. Inoqanngitsoq tikeriaramiuk iserluni ujajaagami. Aallaleriarami illorsuaq ikuallallugu qimassimavaa pequterpassuit iluaniittut tapullugit. Upernarmat tuluit upagiarlutik illorsuaq alakkariaramikku narrutsapput. Illorsuaq tunngavimminut allaat peqanngimmat. Aapaap qernertup ernerata sunaaffa ikuallassimagaa. Tuluit ilaasa Aapaap ernera asaalik. tassa taamatut atilik. Erniinnaq toqukkumagaluaraat, ilaasa toqoqqunngilaat, kiffartortussat pillugit. Taanna toqukkumanngilaat inuit tamarmik qimaassasoralugit, qimappatik kiffaarutissagamik. Aamma inunnik akiniagaassasoralutik tuluillu nunaanniittut naalagarsuit tusarsimanngimatagooq. Tamanna ilaasa iluarineruaat naalakkatik tusarleqqaarlugit. Peqquppatik kisianni inuk taanna pinngitsuusaarlutigu jumavaat, tuluit nunaannut pissullugu pillaavimmut tunniukkumallugu. Inoqataanillu allanik isiginnaartussanik nassarumapput, kingumut utertussanik oqaluttuartussanik, uteruni tamakku takusatik oqaluttuareqqullugit inoqatiminnut. Tasamani arfiorfissaami tuluit illorsuit ikuallattut amerlavallaaqimatagooq. Taakkua inuit avalattut oqaluttuarpata inoqatiminnut anusinngussasoralugit. Tamakku tuluit soqariartuutigilerpaat inuit piniagaat iluatigigaluarlugit, kisianni illut ikuallakkat amerlavallaaleqimmata tamakku soqariartuutigilerpaat peqquserluppallaarmata inuit. Amerlumiit akilinermut pigama marsip qaammataalermat umiarsuarput qimallugu nunami illutaarpunga uanga nammineq inissannik. Soorlu tamaani illorsuit assigivippai. Maji qaammataalermat illorput qimappara qeqertanut aallarlunga. Uanga nunaga ateqarpoq Mitiliarpimmik. Tassani ukiiveqarpunga. Tassagileratta unnuit ilaanni naalliuttaraluarpugut imaattumik. Unnuit tamangajaasa inuit qassiit uanga illunnut qimaagaangata ersinaavipput. Nammineq tuperminnut pissaarlutik uanga illua tattoqillugu sininni ajornavipput. Savissuatik aallaasitillu tutillugit illermut pallorlutik pisorpallaariaraangat matumut aallaasitik silutsiteraraat. Tassa ilimasunnermik toqutsiartortussamik. Sunaaffa uanga tapullunga toqunniartaraluaraannga isigiuarlugit arajutsisimallugit. Kisianni Kaniugaluup tamatuminnga kalerrimmanga aatsaat paasilerpakka. Sunaaffa toqunniaraluaraannga toqutsiniartuusaarlutik. Sunaaffa patsigissarsiniartaraluarlutik patsigissarsiniarneq ajuinnartut. Ullukkullu angalaleraangama aqqutissanni utaqqisaraannga: Massa uanga siuneqarnagit akornanni angalasunga. Taamaattoq toqunneq ajoraannga. Taamaattumik Kaniugaluaq qutsavigisarpara soorlu taassuma annaakkaanga toqumik massa taassuma annaatinngikkaluaraanga. Guutilli suli ulloq tamanna nallioqqunngikkallarmagu suli tamassa inuuvunga. Ilumullimi qanoq ittoq toqussara nalliussimappat toqutaassagaluarpunga kuisimanngitsunit massa ajortuliarissanngikkaluariga. Inuk sininnerminit itertutut ileraangami qasseersuarnik ussernartunik misigisaqaleraraaq. Taamaattoq toqukkumagaannga tusaqqaarama ernumaleraluarpunga. Taamaattoq aamma uannut tuppallersarniarlunga isumaliuleraangama immaqa uanga saatsinniagassaraluakka suli naammassinagit toquguma. Kisianni qimagassakka isumaliutigingaarneruakka qitornannguakka suli inuusut uanga siulliullunga toquguma. Nalusut akornanni alliartorlutillu kuisimanngitsunut ilanngunnissaat kuisimanertik tammarpassuk. Tamanna allanik tamanit siorassutigineruara. Kisianni massakkut kuisimasut akornanniilermata soorlu tarnaat annaffissaqalersut massa suli nalunaraluaqisut. Kuisimasut ilaat nalunaqimmata ilaat qaaginnermikkut iluartuusaartarmata pilersaareqartarlutik assuarnartunik. Taakkuli qitornama kuisimasuuniilersut maanna kingumut tusartakkatik malissaneraat malissannginneraalluunniit nalugaluarpakka. Atuakkatilli alliartornerminnut ilisimalerpatigit tusartakkatillu puigornagit soorlu annaatigiumaarmatigit tamanna iluarsaatigaara neriuutigiuassallugulu inuutillunga. Toqulissagumalu isumaalugissanngilakka tamaani palasilimmi ajoqersuisulimmilu kuisimasutut ileqqoqassasoralugit. Taakkumi unnersuussinerat ilisimalerlugu malikkunikku pilluassammatagooq. Tasamani takusama ilagaat Angutersuarsummi atilik. Saamiani nunaqarsimavoq, kisiannigooq nunaqqataasa tamarmik ersigilerpaat, toqutsigajoqimmanngooq. Ilaanniaasiit Pakaap qatanngutaa toqukkamiuk kamaassaavoq Pakammit. Tassannga aallarnerlutik imminnut aaqqiagigunnaarput. Pakak tassannga aallarluni qeqertanut nunasivoq qimaalluni Angutersuaq aamma tapulluni toqukkumalermani. Qeqertaniilerami ilimasugunnaarluni ukiut tallimat qeqertani nunaqarsimavoq nalinginnaq angalalerluni. Ukiut arfinissaanni kiisami ilimagisarsua Angutersuaq tikiuppoq qeqertanut Pakammik toqutsiartorluni. Pakak tusariannguarami qimusserluni eqqarlini ilagisani aaniarpai. Kaakutaq kappiasullu tassa aqqi. Taakku pingasut iligiit Kaakutaq kappiasullu Pakallu. Kiisami Angutersuaq qunujuitsorsuaq akerassaminik nassaaleqaaq. Taamaattoq suli qunujuissutsinik atorniarlugu qeqertanut tikeraarpoq akeqqami nunaannut. Kiisami akeraasa iluartikkaluttuarlugu umiarsuarmut ornippaat. Taamaattoq Angutersuaq umiarsuarmi aalassanngilaq taakku pingasut qularusimannginnamigit. Umiarsuup saniani uffa utaqqigaanni akeqqami Pakaap, Kaakutaap kappiasuullu. Kiisami Angutersuaq aallalerpoq. Sikumut aqqariarmat taakkua akeraasa pingasut tiguaat toqunniarlugu. Kiisami nalissarsileqaaq Angutersuaq. Taamaallugu kiisa orlutikasippaat taakku pingasut. Assornermik savi kapuutissartik nakkaagamikku tiguneq ajulerlugu. Ilaatalu savi tigugaa tuluit arpaliullutik savimmik arsaarpaat saniminni toqutaasumik isigiumanannginnamik. Tassa Angutersuup siullermik naveernera. Suli ukioq naallugu Angutersuaq uninngagaluarpoq. Maaji qaammataalermat ulluisa qulinganni aatsaat umiarsuup naalagaata John Samsonip ikiorlugu aallartippaa saamianut. Unnuami inuit arajutsisaarlugit taama aallarpoq Angutersuaq. Tassa qimavippai qeqertat. Upernallarpoq. Saamianut pigami nalissaarulluni makitavallaaleqaaq ilimagisaarukkamiaasiit. Ilaanniaasiit Qarsaaq aapparalugu qimusserlutik ungasiussamut pillutik Angutersuangaasiit kamattorsuanngorpoq. Qarsaaq qimmia tigugamiuk umerlui oqaaluki pivai. Kiisami Qarsaaq kamalerluni qimmini sernigilerallarlugu savini tigoriarlugu Angutersuaq tunuani kapivaa akuaatigut. Tassa Angutersuaq ikeqalerami akiniarnianngilaq nukillaarami. Suli uumasoq angerlaappaa. Tassa ilaminut usoreqqulluni toqunneq ersigisaat toqukkamiuk. Aamma suli uumasoq illumut eqquppaat. Aamma igalaaq ammarlugu Qarsaaq aallaaseqarluni iserpoq angutersuaq nangikkiartorlugu. Qarsaanngooq aallaanni silutsimmagu nulia qilornaalu tusaqqornaqaluaqigipput angutersuarmik upittut. Tamakku Qarsaap soqutiginagit niaquatigut aallaallugu toqulluinnarsimavaa. Tassannga toqutarsuani uniarlugu silamut anillugu aggoramiuk Qarsaap toqutami tigussuagooq nerivaa. Isigisut taama oqaluttuarpaat. Tassa angutersuup inuunerata naggataa toqummanngooq soorlu anorersuaq qatsullartoq. Ilimasuttueruppoq taama sualutsigisumik toqutsiniartorsuarussualugu. Inuit takusakka tamangajammik qujasut tusarpakka iluarivillugu angutersuaq toqummat. Oqaluttuarlu taanna tassunga naavoq. Aamma ilagaat Eqilaarsuk piniallaqqissuulluni nalusuuvoq. Piniakkanik sapersajuitsoq upernaakkut sualummik qilalukkat ussatarivippai. Qaannamik pinianngikkaluarpoq aallaammi kisianni. Taamaattoq sapersarfeqanngilaq. Soorluli qaannamik piniarluaqqissoq tamaani. Kisianni tamatuma piniartuisa assigivippaat imaakkami. Eqilaarsuk angakkugaluarpoq. Taamaattoq oqaluttuarissavara ilaminut, nunaqamminut, inoqamminullu iluaqutaassusia. Imaakkami. Piniariarluni aallassagaangami ilaanni kalerreqqaarlugit kisianni ataatsikkut aallartarpugut. Piniarfissatsinnut pigaangatta qasseersuulluta Eqilaarsuk siulliulluni qilalukkanik aallaannittarpoq. Qilaluaq ornikkaangatsigu sikup qaanut amorakkaangatsigu iluunngatta qilalugartorlu angeqqatigiissumik pisarpugut. Tasamani inuit imminnut ikioqatigiivipput nalusuugaluarlutik. Massakkullu oqaluttuaq tikippara Tausen illoqarfianik. Taanna oqaluttuaq tulliani aallakaatitassani nangitassara imatut aallartippoq. Tausen illoqaraluarpoq Usualummi qeqertannguit tunuanni Kangerlunnguup iluani isertorluni. Avataani takuneq ajornaqaaq. Kisianni ujamersorlugu nanisariaqarpoq. Taamaattoq singasoqartarluniaasiit taanna illu Amerikamiut sanaat qisuinnaq qallersorsimallunilu tamarmi tingerlaatiminermik sanasimavoq. Ilua pinnersarlugu. Taamaattumillu taanna qassiit singagivippaat. Taamaattumillu inuit saqimanneq ajorluinnarpaat. Ilaanniaasiit upernarmat inuisa tamarmik qimappaat eqqartik inuerummat. Sunaaffa Mitip alapernaarsoraatik nunaata akianit arajutsillugu tassannga aallarput qeqertanut taluliarlutik. Aallariarmata Miteq ikaarami illu Tausen najugaa tikikkamiuk matua aserorlugu iluanit piuminarnerusut piiarsinnarlugit tillillugit qimassagamiuk illu ikuallallugu qimassimavaa. Kisianni suli Tausen arajutsisimagaluarpoq, kisianni ukiarpat nammineq takujumaarpaa. Taavalu tulliani tusassavarput Tausen illoqarfianik. Aallakaatereerparput Akilinermiulersaarutit immikkoortuni arfiniliusunit immikkoortuisa sisamaat.